Awanan ti backlog, aplaka ti Land Transportation Office, kalpasan ti panangipatumpal na, iti plate distribution iti naduma-duma probinsya iti Cordillera iti napan at nawen. Mapalpalagipan met dagiti motorista iti panagrenuda, iti plakada para iti plate standardization. Report manipod kini Jezreel Kate Lapisar. Impampanakkel ti Land Transportation Office Cordillera nga awanan ti backlog da a plaka a kasapulan a maiwaras kadagiti agtagikwa. Iti datos ti ahensya, nakaiwaras da iti nasurok 70,000 a plaka manipod Hulyo iti napalabas atawan aging gaita nga Enero. Naartapan da ti 65,000 a target da a maiwaras a plaka. Kanya tayo dito'y Cordillera, naitad tayo namin, DJ Plaka. So some EJ dealers, so we invite the gamot lang owners iti motor vehicles can motorcycles nga alaon da dagay plak-plaka ta EJ dealers. And the others naman can proceed to our office or any LTO district office to claim their motorcycle plates. Iti agdama dagiti laengen walk-in nga agren-renew iti plaka tinabatbati a kasapulan a maiwaras. Malaksid kadagiti insayangkat ti ahensya a plate distribution caravan so magmamano kadagiti barangay iti rehiyon ti timulong para iti pan nakaiwaras ti plaka. Mapalpalagipan met dagiti agrenew asaan nga aprobaran ti district offices ti renewal no awan ti naka-attach a plaka iti maiman maneho a lugan wenno motorsiklo kasta met laeng para dagiti agpa-emission testing. Inyunay-unay ti ahensya a kasapulan a mairenew dagiti plaka kas maitunos iti plate standardization. Posible a maipaayan iti accessory penalty dagiti aglabsing iti daytoy. Ito yung ating standard plate for motor vehicles. Daytoy naman po dayjay plate for the hybrid. So the hybrid, hindi po siya black and white. Green po siya. So white and green naman po siya. Makikita nyo yung middle digit is letter N, that is particularly for the hybrid motor vehicles po siya. But still yung ating regional letter Y pa rin po yung kanyang plate number. Naman po para sa ating electric vehicles. Electric motor vehicles, still letter Y pa rin po yung ating regional code na letter. Distinguished siya sa other regions. Tapos green and white. The difference lang po sa with the hybrid is yung middle na letter natin. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.